Ancje nô, partant, cerclâts di cheste fulugne di testemonis, butìn vie dut ce che nus pese e il pecjât che nus intrighe, e corìn cence clopâ te corse che o vin denant di nô, tignint sempre di voli Jesù, risultive e completament de nestre fede. Lui, in pen de gjonde che i jere stade proponude, al à cjapade sù le crôs cence cjalâ a la sô infametât, e si è sentât a la diestre de sente di Diu. Pensait a chel che al à sapuartade cuintri di se, une contrarietât cussì grande de parte dai pecjadôrs, e cussì no si stracareis e nencja no si lassareis lâ. No veis encjamò tignût dûr fin tal sanc te vuestre lote cuintri dal pecjât, e o veis za dismenteade la racomandazion che us è stade fate tant che a fîs. Fi gno, no sta a spreseâ la corezion dal Signôr, e no sta a butâti jù cuant che lui ti coreç. Parcè che il Signôr al coreç chel che i sta a cûr, e al cjastiee chel che lu ten in cont di fi. Al è pe vuestre corezion che o patîs. Diu us trate come fîs. E cuâl ese chel fi che il pari no i fâs une corezion? Ducj a àn vude la lôr part di corezion, e se vuatris o seis cence, o seis bastarts e no fîs. Par altri nô o vin vût a corezinus i nestris paris secont la cjar, e ju vin scoltâts. No varìno di stâ sotoponûts ancjemò di plui al Pari dai spirts par vê la vite? Lôr in efiets nus corezevin par pôcs dîs e daûr che ur sameave. Diu invezit lu fâs pal nestri ben, par fânus cjapâ part a la sô santitât. Signôr, che ogni corezion sul at no nus dà ligrie, ma displasê, dopo però e bute pâs e justizie a di chei che la à indreçâts. Pa la cuâl tirait sù li vuestris mans, che a pendolin, e i zenoi clopadits, e drecait i trois tuarts pai vuestris pas, par che il pît clopadiç nol vedi di strupiâsi, ma anzit di comedâsi. Cirît di vivi in pâs cun ducj e di jessi sants, che cença di chel nissun nol viodarà par mai il Signôr. Stait atents che nissun nol resti sfurnît de gracie di Diu. No à di vignî fûr e no à di cressi nissune lidrîs triste framieç di vuatris, di chês che a infetin un grum di lôr. Nissun di vuatris nol à di fâ porcariis o sacrilegjos, come Esaù, che par une sole pietance al à dât via i siei dirits di prin fi. E vuatris o saveis benon che dopo, cuant che al voleve ereditâ la benedizion, al è stât parât vie, parcè che nol à vude la pussibilitât di fâi mudâ idea a so pari, seben che i al domandave vaint. Vuatris, in efiets, no si seis vicinâts a robis che si tocjin, ni a un fûc che al pare in cinise, ni al scûr, a la fumate e al burlac, ni al sunôr de trombe o a sunsûr di peraulis, biel che chei che lu scoltavin a sconzuravin che Diu no ur fevelàs plui. No podevin, di fat, sapuartâ chest ordin. Se encja une bestie e tocje la mont, che e sedi clapadade. Par altri al jere tant trement chel che al sucedeve, che Mosè al à scugnût dî: «O ai pôre e o trimi dut.» Vuatris invece si seis vicinâts a la mont di Sion e a la citât dal Diu vîf, a la Gjerusalemme dal cîl e a miârs di agnui, a la cunvigne de fieste e a la assemblee dai prins fîs segnâts tal cîl, al Diu judiç di ducj e ai spirts dai juscj, rifinîts fin insom, al mediatôr dal gnûf pat e al sanc che al smondee cuntune vôs che e berle di plui di chê di Abel. Stait atents alore di no rifudâ chel che al fevele, parcè che se chei che a àn rifudât un che al deve ordins di chest mont mo a àn podût fui, o podarìn tant mancul nô, se i voltìn lis spalis a di chel che al fevele dal cîl. Di fat, par vieri, la sô vôs e à fat trimâ la tiere. Cumò invezit al à fate cheste promesse: Ancjemò une volte jo o scjassarai, no dome la tiere, ma ancje il cîl. La peraule ancjemò une volte e sta a dînus che lis robis che a puedin jessi savoldadis a son destinadis a passâ, par vie che a son creadis, par che a restin dome chês che no colin. Par chel, za che o vin ereditât un ream che nol cole, tignìn cont di chiste gracie e usufruìn pari a Diu une religjon che i plâs, cun rivuart e timôr, parcè che il nestri Diu al è un fûc che al pare in cinise dut.